photo ban khe bujak, ang tini nugo amtwi first time. Mani kothok na de. Hello guys, nongno lamsok ani channel o. Ani channel o tini wngjak kha chwng tini naithok omide logi phaijak. Chwng tini thangjaknai Khumulwngo, sarik time. Chwng tabuk Khumulwngo video wngkha photoshoot khailaijak hwnwi thanglaijaknai chwng sarigo. Sarik wngkha chwng tabuk thanglainai tongo. Eko jotono nokhor bai kya Gutom, hwnkhe Haisi, o Haisi ya, Simon, hwnkhe Omrit. Chwng thanglainai norok nai tongdi. Hello guys, chwng finally chwng Khumulwng sokpaikha. Sarik bo wngkha, ma thanda ka wngkha, kwchangmani scooty chalogwi. Chwng tabuk photo bujaknai nahari jaga nongno phunugwi nai tongdi. Nahari borok photo bujak tongwi nahari. Yak lori tongkha, kisa thanda mar mar khe thanda ka. Logi na sobo Omrit. Eko jaga nahari, bo jaga nahari, Khumulwngo nahari. Nang jaga. Yango cameraman tini khe, tabuk cameraman tini khe swlaijak, cameraman hwnkhe Gutom. Tabuk hwnkhe tai naidi. Ayang khe gongbura hai. Tek nai naidi, bini bwrwi kwrwini bagwi bono mokjak, sabo hamjak bono sadi. Nare bajar photo bujak nare. Na, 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 yang bujak di. Ara bata ma, bati ma mwkhang rok ta chek do. Ni bati ma yala. Bati ma bahai nang do. Bo bani khe post re. Gutom ni post nai le chini. Bo bini tin thas khe kanai kha. Pa 45 degree pho bini borok mar to bini kai. Yago Omrit kebe kebe khaibai thangjak, ba saibiya. Singer. Nare. Angle khna de, aswk jora. Bokhorok background kar de, aswk jora se. O, current kaya ko sulde. Ya. Bura soi soi ngo le, usta. Aswk jora. Aswk jora. Bele thang pai bele saka. Kusuna ring ya, tola khanya ring ya, camera. Ba, ane bwswk kwrwng. Gori ya pare mare karare. Yago photo jara bagwi. Kuri gari bati ba bwkha naithogo. Yango Gutom. Photo bujana khai Gutom e contact khaidi. Bo photo ni bagwi hingkha khai kaham khe sai mano. Mane bwswk bujana bwswk wngkha bo sai manta. Ni bwsai tongo. Bwswk angle o bwswk bono. Wngkha, bono zoom khaiye, ang zoom khaidi do. Wngkha tabuk tai mwkhang blur wngya. Ya, aswk budi. Guys, chwng tabuk next location o phaijak kha. Nari bugra ni murti hina hade. Chwng o jata photo shoot khaijaknai norok naitoni. Oro light thas wngkha. Oro photo shoot khainai. To hor bo wngkha bujangma bujangma photo. Nare cameraman. Yango chini borok Omrit nade tamjam mogwi tongkha. Bo bwrwi mang maya kisa tola comment khai sai rwdi sobo tok bini bagwi. Bo hwnkhe mwkhang batima kahai, ang khe scooty kwkak mwkhang kahai. Sara jibono single. 20 tarikh o chwng cake rainai, 3 years wngo bui anniversary khaimani chwng single ni chwng cake rainai. 20 tarikh o. Hor wngkha, bo to photo bujanani wngya kho. Photo bang bujak tongkho. Engo cameraman. Eko engo khoksa no toni ri sinai, hor wngkha. Chwngbo thanglai sinai. Oro Raja ni murti. Photo ban khe bujak, ang tini nugo amtwi first time. Mani kothok na de. Yang photo bonai ko, yang oi Omrit. Last to last. Chwng bo jaga nahade eko. Jaga, jaga. Chwng tabuk nogo thanglai sinai, tamni khe hor bo wngkha. Hwnkhe ani channel no naithokjak khe like, share tei comment khaidi. Hwnkhe tini bagwi to amsano jotono hor kaham. Good night, tata, bye bye, see you.